Säit der Aféierung vum Euro 1999 gëtt et eng eng gemeinsam Geldpolitik fir de ganzen Euroraum. D'Haaptzil vun deeër Geldpolitik ass Präisstabilitéit. Si gëtt bestëmmt vum Conseil des Gouverneurs vun der Europäescher Zentralbank. Dat ass d'Haaptentscheedungsorgan vun der EZB zu Frankfurt. De Gouverneur vun der Lëtzebuerger Zentralbank, den Här Gaston Reinesch, ass Member vum Conseil des Gouverneurs a bestëmmt déi also mat. Déi geldpolitesch Entscheedunge ginn dann national ëmgesat vun den nationalen Zentralbanken am Euroraum an d'Zentralbank vu Lëtzebuerg setzt also déi Entscheedungen zu Lëtzebuerg ëm. An deem Prozess sinn eis Contrepartien d'Banken. Dofir kann een och soen, datt mir d'Bank vun de Banke sinn. D'Zentralbank vu Lëtzebuerg dréit och der Stabilitéit vum Finanzsecteur bäi. Mir hunn do de Sekretariat vum Comité de risque systémique, dat ass déi makroprudentiell Autoritéit hei zu Lëtzebuerg, an do produzéiere mer Analysen, Studien, déi déi Décisiounen, déi do getraff ginn, informéieren. Mir droen och dozou bäi, fir d'Liquiditéit vun den eenzelne Banken ze iwwerwaachen a mir iwwerwaachen och d'Zahlungssystemer an Wäertpabeierofwécklungssystemer. D'Zentralbank ass och zoustänneg fir Schäiner a Mënzen an den Ëmlaf ze setzen. Dat ass warscheinlech dat tangibelst fir de Bierger. Mir kollektéieren an disseméieren och Statistiken. Gutt Statistike si wichteg fir eng gutt ekonomesch Gouvernance. A mir produzéieren och vill Studien am Beräich vun der Forschung, am monetäre Beräich, ekonomesche Beräich, finanzielle Beräich. A mir begleeden och verschidden Zentralbanke vu Länner, déi e bësse manner entwéckelt sinn, am Kader vun der internationaler Kooperatioun. D'Zentralbank huet also europäesch Missiounen an Täschen, national Missiounen an Täschen, awer och international Missiounen an Täschen. Éischtens mengen ech, dass e Bierger, deen eng besser Educatioun huet, e bessert Verständnis huet vun den ekonomesche Froen huet, och besser Entscheedungen treffe kann. Mir sinn der Meenung, dass mer de Leit verschidden Outile kënne bäibréngen, déi hëllefen, eng eegestänneg Meenung kënnen ze bilden an eben och besser Entscheedunge kënnen ze treffen. Andeems mer d'Geldpolitik erklären, dat heescht d'Objektiver, d'Instrumenter, gi mer doriwwer eraus a mir erklären ganz vill ekonomesch Konzepter, ganz einfach, well déi Konzepter och en Afloss hunn op d'Geldpolitik. Dat kann de Wuesstum sinn, dat kann de Chômage sinn, Gehälter, Zënsen. A wann een déi Saache besser versteet, ass een och à même besser Entscheedungen ze treffen. Mir wäerten och elo méi Accent setzen op Klimawandel och an inwiefern Klimawandel en Impakt kann hunn op d'Zentralbanken oder souguer och op d'Geldpolitik. All Bierger ass vun der Geldpolitik betraff an dofir mengen ech ass et wichteg, dass mer de Bierger dat och erklären. An ouni an d'Detailer ze goen, e bessert Verständnis vun deenen ekonomeschen a monetäre Froen dréit och zu enger méi effikasser Geldpolitik bäi. Mir hu verschidden Zilgruppen. Mir fänken u bei deene ganz jonke Leit an der Primärschoul, 10 bis 12 Joer. Deenen erkläre mer haaptsächlech d'Sécherheetsmerkmale vun de Schäiner a mir ginn hinnen och verschidden Tippen, wéi se kënnen iwwer de Budget nodenken. Dat maache mer am Kader vun der Woch vun de Suen. Dann hu mer Lycéesschüler. Do hu mer e ganz wichtege Programm, dat ass de Concours Génération Euro. Dat sinn normalerweis jonk Leit vun der Deuxième. Deenen erkläre mer d'Geldpolitik am Kader vun deem Concours. Do wëll ech den Studenten an de Professeren och e grousse Merci soe fir hiren Asaz. Dat ass keen einfachen Exercice. A mir empfänken och heiansdo Klasse vu Lycéeën, déi am nämmlechten Alter sinn oder och méi jonk. Mir hunn och Universitéiten, wou mer regelméisseg Presentatioune man. Mir hunn Erwuessener, wou mer Gruppen empfänken, fir hinnen ze erklären, wat eis Missioune sinn um europäeschen Niveau, um nationalen Niveau. A mir hunn och Gruppen, deenen erkläre mer d'Geschicht vum Geld zu Lëtzebuerg. Während dem Covid leider hu mer verschidden Aktivitéiten zäitweileg agestallt, mee mir hunn de Concours Génération Euro virtuell weidergefouert, fir iwwer d'Geldpolitik am Kontext vun der Pandemie ze schwätzen. Mäi Wonsch ass, datt alleguerten déi basesch ekonomesch, monetär, finanziell Konzepter jiddwerengem zougänglech ginn.